Tipra Motha BJP ni B team hwnwi je kok erengwi tongmani amo sabo sa? Naidi, ang to o issue no twi news no sai paikha. Aboni yagulo norok sadi hwnwi hwnkha ang khamkhano sana muchungya phano norokni subidani bagwi, media rokni subidani bagwi obo sanani nangkha. Ang rajniti ni kunu neta boya, ang khoroksa Kokborok koktwma thumnai ba anchor kok thumnai, tak news editor. Obo rajnoitik babe jebabe tlangwi thangjakha, obo media no twi rajniti thwngnai tongmani hengwi tongkha. So, abono norok jodi swngkha hwnkha khe ang ani je lamao kwlaimani a kokno simi sanai ang, phataro thangnani chesta khaigwlak. Tipra Motha BJP ni B team. O line, o shobdo, obo Samir Debbarma swnammani ya. O shobdo swnamjakmani je 2023 o sorkar phaimani poreni simino rajniti bid rokni khugo khugo cholijak. Haiphano abono kebo gosinao, kebo gosinai wngwi tongmani. Main ghotona tamo wngkha, o shobdo agini se swnamjak hwnkha hwnkhe, ang je 3 tarik November ni je jorani kok pandao kok khurchanani thangnani bo ani kunu ichha kwrwi, kintu jora plus a je koktwma kaisa ano o kok sanani ba o kokno lukurok je sai tongbaikha hwnwi ma saka. Bara khe sana thangkha o sunu. Tabuk Tipra Motha BJP ni B team, abo rajniti neta khainai rok se salaio ba kunu ekta rajniti bid rok se ba jonogon rok se salai tonglaio, abo ang ani source ni bisingtwi ang sai mankha, plus je bortoman ni situation, aro lukurok hai kheno uansugwi tonglaikha hinwi saka. Aro ang kunu je nijini hoite wngwi blame khlaiya. Tai koyekta channel rok ani bumung sawi rogo saka. Na, ang Kok Tripura ni studio o achugwi sai tongo, khoroksa anchor wngwi sai tongo, khoroksa media wngwi sai tongo. Phiyaba o media nono media ni bisingtwi akromon. Obo kintu sana thangkha khe media violation. Obo hairok jara journalism kaham khe porijak eba experience holder borok sai manani kok. Phiyaba je borok puila kok pirkha, a kok pirnai obono chengkha je Tipra Mothani, Tipra Motha BJP ni B team o kokthaino taisa phologwi sarnani bagwi, bias khainani bagwi borokno ani koktwmano twinai pherna bagwi a 3 tarik ni November, 3 tarik November ni ani jorani kok panda total 1 ghonta 10 minute kawano. A 1 ghonta 10 minute ni bisingo just 5-7 minute no simi cut khainai phunukjak kha, abo belai khe wrong. Obo rajniti ni neta rokno phano ang sarago, borok bo jolijago, borok bo chajakya. Tabuk rajniti ni neta rok bo haino interview rwkhe cut cut tani phunugo hwnwi borok bo logi o kusu, abono kok kwrak khe sao ta tandi hinwi. So, amo hai khe jodi ani video no bo khaijak khe ang bo sanai, abo hai khe to abo to chaya. Hinkhe abo hai khe video tani phunukjak kha, tei kaisa channel no, tei kaisa channel no amo hai khe ereng ereng kok silchakha je Samir Debbarma se Tipra Mothani, Tipra Mothano BJP ni B team hwno. Tai khoroksa media, tei khoroksa media ni bumung, channel ni bumung sanani abo chini protocol ni phataro. Aborok khaino swbai tongbai kha khe chini Tiprasa jonogon si do sai mansukya ako yang ano. Je media line o to sijak, borok ichha twi khai tongo hwnkhe ang case o thang mano, kintu ang bo kalno saka je tabuk bui dophani bagwi choba khai tongma jorao keboni against o kebo ta thangdi. Swabhabik babe Bubagra Tipra Mothani chairman wngya phano Bubagra hisabe bo lukurokno saka bini jekunu pandao Bubagra wng thangma jorao jotono thansa tongdi, kene khe ta naslaidi. Chwng naslaiya, case rwlaiya haikhe tongo, kintu ha, tar mane obo ya je kok pirwi tongnani, bono sao, bono sao, bono sao. Obo actually Tipra Mothano BJP ni B team ang saya, bui samani kokno ang ma sao, tamni hwnba ang kok thumnai. Yang yang ni kok thum khe ang lukurokno sao, aro ang ma sakha. Acha, DC, MLA rok tai Tipra Mothani warriors rok kwbangma no nini bagwi allegation rwi tongo. A allegation rwmano nini kok phirang tamo tong? Ang je koktwma awaimani no joto borokno chajaknai eba chajakna nangnai abo ani naimani ya. Ani wngkha je nukmani no ang samani, aroni bisingo tai kaisa kok, chwng khoroksa koktwma thumnai, kunu dino ang political party, ang kunu flag bo romya, ani kunu political ni sinimungo kwrwi ani life o hai se. Omo hai jorao jodi kebo political ni neta rokno khoroksa news anchor no eba journalist no eba news editor no rajnitik babe akromon khaikha khe obo kaisa political violation ba abo hai thangpai nai. Obo wngkha khe sana thangkhe oboni uklogo onek uddesho gwnang hai wngjago ta, je kaisa channel o kok samani no violation khlainai kok hamya piri rwkha, abono nailainai reaction rwlai tonglaikha. Jodio a reaction Tipra Motha party ni eba concern je party ni kunu gosimung to tong kwrwi saimanya, abo hai khe rwlai tongmani to abo ano opman khlaimani, plus ani media ni sadhinota no akromon khlaimani khlai tongo, ani freedom of speech no borok protibondhokota srishti khlai tongo, aro bo ani act tongo. Ang kintu jotono hamjago, jotoni bagwi kok Tripura nini kok chini kok jotoni kok sao hwnwi sai tongma bagwi abo hai rokno ang aswk kha nangjakya. Ani news no borok chajakna nangnai abo bo ang naiya. Tamkhe borok jehetu ani news no nai kha nangjak kha, nangjak situng bongni samani satung ani kunu thangphai kwrwi. Hakhe kok silchamungo kok silai tongmani amoni uklogo tamo karon tongna? Aw, a kok jodi sana thangkhe to MLA rok ba kisaswk je neta rok o kok sathani o borok bo saka. Uklogo bini CPM rokni yak tongwi si bo sana hwnwi. Abo to bong rajniti ni kok. Ang khoroksa media wngwi abo hai kok rok sana bo muchungya. Jodio uklogo karon tongwi mano. Karon sara abo hinya. Oro ang srai srai kok obo se sanai sinai. Uklogo karon tamo hwnwi khe hai ang mukumui de CPM se tongna hwnwi. Mokol nasik tong phano mukumui sanani abo to dorkar kwrwi. Kok tma chwng tahaino saba. Jate joto khwnathung, joto saimanthung. Hwnkhe oro tabuk borok uklogo bon je khakamani no sakang kheno abo hai wng thangya. Oboni uklogo obo hai samani bisingtwi borok profit mannani tongna aswk sanai, a profit no nasigwi o samung tang tongnani kha khlaio. Phiyaba oro kok kaisa ang srai srai khainani hinkhe, jehetu norok swngkha ang puila to sana muchungya, tabuk khe o koktwma tamo wngwi phaikha? Ani 3 tarik November ni koktwma o tamo sajak kha? Ek number one wngkha je 24 Ramchandra Ghat ni MLA Ranjit Debbarma, bobo Tipra Mothani no neta, birodhi dol ni no kaisa MLA. So, bo kok silchakha, Tripura haste o osa jora o bui kanmung kaham kanna muchungwi, chamung kaham chana muchungwi, bisi brumni hai osa jora o kisa lelana muchungjago, yago rang kisa twi thangkhe lelamung mano, tangnai twinai akorok. Phiyaba lukurok regani rang manya wngwi tala rwlai tonglaikha, ako kha, a kokno saka MLA Ranjit Debbarma. Hingke bini o kok no logi o no bo, obo bo samani tongo, ang proof khlai ri mano, oboni pore no video sankhe ang video ri hwnai je, emonki hasteni ruling party piyajoni dam barwi tongkha, nini khun wngwi tongkha, bwtharlai tongkha, twi bisingo dumburo yang rape wnglai tonglaikha, gang rape, amo karibo ei je tabuk wnglai tonglaikha, tamswkamo regani rang maya wnglai tonglaikha. A jorao birodhi party ni CPM bo kok tisaya, Congress bo kok tisaya hwnwi nai bebak no satini o kuno opposition party rok se kok tisaya hinwi sao khe aro khe Tipra Motha kwrwi da. Abo to MLA Ranjit Debbarma bo se sao. Abono bo khe ba bukhuk bai chup hwnwi saliya, ang koktwma satani hinkhe chup hwnkha. Bo hwnkhe sao kuno political party abo twi khuk khengya. Ang sama hwnkha khe aro chup wng tongbaikha. Khe birodhi dolni neta bo kunu dino aphuru ang kok saka Tipra Motha party ni simi wngwi manya. Bo joto assembly o je birodhi tongnai borokni bisingni bo neta. Bini khuktwi kok sakhe rega ma tangya, 8 tarikh o je bo press meet khai samani rega tang rwkha. Tabuk o sao rang maya jorao le nwng tamwi saya. Obo jonogon swngwi tongkha. Jonogon ekta guardian kwmajakma hai wng tongkha. Sorkar rok to rwya no rwyo. Rwya ni jaga o phano manani bagwi borok saboni bithi phul khe ba hamno hwnma hai. Tabuk jodi LOP saka khe manwi mankha hwnwi borokni biswas, asas, aborok maya wngwi tongma bagwi no je jaga o lukurokni kok sana nang tongo, aro sa saya hwnkha khe je sana hwnwi tongma se saya wngwi tongkha hwnkhe ba, bo ba BJP sorkar je sawi bo kun chwngli ya khe ba, borok ba bongni bitin dang kha hinwi lukurok salai tongkha. Chwng ponchayat tala rwmani nugwi tongkha, a jaga o amo khe salai tongkha hinwi samani jaga se ano BJP ni B team hwno. Poriskar kok wngkha ang obono sanai, BJP ni B team hwnwi je shobdo tongmani, kokthai tongmani, abo ang swnam manya, abo je 2023 ni sorkar phaimani ulni simino bohu chorchito kaisa kok je o shobdo potro potrika ni simi se wngwi nai, kwbangma rajniti bidrokni khukubo kokjak, obo kunu ani swnam mani ya. Kaisa TV channel o tatal abo hai khe ani kokno bul bekha khlaiwi rwmani no twi se a news no se ulta puitu chawi nai, janja reaction rwi tongbaikha ano, map ma sanai rok hwn tongbaikha hwnkhe proman khai tong ang je Tipra Mothano BJP ni B team hinwi ani wngwi ang samani. Ang buini kokno to, ang to joto news to buini kokno sao. Ang nijini to swnam saya bwle. Jodi ang swnamwi samani BJP ni B team shobdo ang karimani, ang swnammani, ba ang no ma hinkha, buku bai hinkha, khe bono proman khai tong. Aboni pore ja tanglai enta.